Meitei pa chun chi ni ta in sot na hi, ka nop lou le cha chu in sot teitei phat na chu kei jong lungchang khat nei a hi. Ama chu ka nung kihei a, ka neh doh a le ka nung jam hitai na. Ka jam doh fencing feet 8, feet 8 ti vel a sang hi, thi a get o na. Lai a chu ka kal doh a le ka chop lha a ka mo jam jing blai na. Anung lang a chu ka mo jam jing in te le. Hello, ka nam mite ho, nilhah pha. Tuni lhah phat na kahin houpi kit ding ahile, gollhang tah chapa Khokhup Baite, ama hi ipi ti lang panga Imphal a pat hung kihinso ham, ipi ti hung jamdoh ham ti chu ina ngai diu ahin, lungset um mama jeng in ipi hile, ka YouTube viewers ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, video ha ve chai kei din kitem kit nave o. Khaile Khup, nilhah pha. Nilhah pha. Kipa um e. Tuni khoa nang toh ga kihoulim thei dinga Pathen damna eipeh jeh uvin amasapen Pathen thangvah in um hen lang. Ipi hile tun, i point a lut pai jeng hitin nang hi, hoiya na um ham, chule koi kho nahi ham, tutua hoiya na um ham ti pa chu, na min ipi ham ti pa chu hin sei o. Keima, introduction neo khat hung kibol in na. Kei ka min hile, Khokhup Baite tin min ahin na. Min tah chule Sochingkhup Baite hin, sa na kei, ka kho min hile, Saikul Thangkanphai kahi na. Saikul Thangkanphai. Okay. Tu chunga chu nang jong na thu na kija jam in, punat um mama jeng in. Pathen in damtah a, Imphal khopi a pat na nahin puidoh dan. Chuchu kingainom ahin, athupi pen a chu. Chule, ipi ti lam dol a, Imphal sunga na gache a, hitabang boina nahin to a, hitabang a chu naloi ngaitah toh na ga kimuto a, hinkho bei ham naloi pa chu ti pa chu, nanga kona hetdoh ding kanop jeh uva chu. Ngailutna neitah a, i kihouto jeh uva chu kihung dong ahin na, nang jong kiphalam lou hel in, na chanchin hon chu, hin sei in nang, nomtah in. Ti chu mipi hon kahin ngai diu tante, Khup. Boi hung kipat a pat a na thilto chu tu chan. Kipa um e. Kipa um e. Kei dinga Pathen in damna eipeh jal in na. Tua, May date 3 nia ka koima kom in jong kana sei kha be nai pon ajeh chu ka khosung mite kisan in jong ahet lou lai hi, thengtah in kisei le tuni chan geiya hi atamjo hin ahet lou lai hi na. Kei jong hin, phat kilem pet le khatvei beh vang hi mi het in khatvei beh vang kisei le kanom in hinla. Phat te ho hi idei bang in akimu thei ji pon na. Chua hi jong ilunggel kapohnatna te ho hi koima kom in jong kana share kha nai pon. Tunia nang, hiche, brother, Sangboi, channel a, kihoulim khom thei dinga aman, hitia kei in tip jal in kei jong ama chung in jong avel in kipa thu kahin phong e. Dim me, phai sunga chu ipi jeh a kache ham, ipi ti, boina chu, chu kaga to kha ham tile, May date 1 nia hi, ei jong, i khoa, i venga, i mo um sanga tia chu, in chen genthei hahsa kihi jeh chun, i loi ho te chun hiti chun akijamat nen, phai sunga chu i on kah chu chomkhat, lha khat ham hilou le, lha khat ham, lha ni ham chu chomkhat i on kah chu, i mo um sanga chu gatoh ding tia hi keiho hi kakihou ma cha chun. Ka loipa Kangchup ma hi ka loi khat um ahi na, Kangchup Singda kiti a ho. Hilai a hi, ka loipa hon. Na bai, niti ti chun line kala to, niti chun, date chini le chun chiu te, tia keiho hi kakihou to a date 1 nia hi, kachiu hitai. Ama toh hin aloi khat, Kangchup ho mama khat, aloi khat ahin kipui, kei kachang kahin. Cha chu, keiho jong phai a hi, phai a, che kona ho kisuto dinga kaum u hi na. Che kona kisuto dinga kaum uva hi cha hi, kache leu hin, ama toh loipa hung kitan, kei kache leu hin. Chehkon bazar ka phah ho, lai ho ka kihou le hun, lai na phah tam ta ka kihou le hun cha chu, amun ka phah lai chu, amun a kisuto tau te tin hita chun location a chun ka jui uvin ta chun, amun a chun ka natohna mun u chu kei ka lhung masa in cha chun amaho aban in ahung tung in. Ta chun date 1 ni a chu, hiti chu kitong jong kitong lou, mi toh chu ti chu kivia ti chu, ati um hi cha chu. Date 1 ni ti chun kan tong uvin date 2 ni jong chu, ti chu akitong lou tabang ta chun, ka tohna pen hi le oil pump hi na, oil pump. Oil pump pen hin, cha chun ni tabang hi atoh u hi, cha chu date 1, date 2 ni bou katoh u tin tan hi, cha chu. 1, 2 na toh man na. Date 2 ni katoh leu, date 3 ni jong hi, suna hi ka kitong thei nalai hi na, suna hi ima boi lou lai. Ajing jan langa hi, cha chu, jan pung 7 lah vel ti ho hi, Meitei te hi, gari a chu kim ming dan a. Ahi chu, mi amaho jong kiging u ti dan mo. Gari ho chu oil pump lah, keiho natohna vel lah chu, pon chang kei hin, ina ding um lou liuvin, thao thung in ahung jing uvin na. Ta chu, boi tai ti het phat uva chu manager pa chun, keiho mi thum hi, ka pot ho ei kigutsah uva, ti chu room sunga hi ei umsah u hita hi, kot ei kil den u na. Cha hi. Kot ei kil den u ta cha chu. Chomkhat 8:30, pung 8 makhai ti vel lah hi, kot an hon hita hi. Ka toh khompi pa manager noiya natong khat, Meitei ho mama khat, amin ma chun kot an hong in. MCC chu, nangho thum sung potdoh uvin nan ti tai, cha chu. Meitei te chu cha chu hung u hitai na. Kaho umna sunga chu hung u hitai. Mi chu 500 val lang ti dam, mi chu campus sung chu dim jeng hitai amaho chu. Cha phat na chu kei jong chu chomkhat hi room sunga chun ka ding, ka kigel in ipi, tua hi ipi ka ti ding hitam ta, chomkhat ka kigel. Cha chu ka loi teni hi che masa hi na. Ka loi teni hi chedoh masa hi, kot na chun. Amani chedoh masa in cha chomkhat jou hi. Kei jong hi in kou hi. Hung in ne, hung in ne, ipi na bol dan, na din dan ham tin dan. Cha chu kei jong hi, kichatna, lunggimna khat chu ka nei hi. Cha chu, kei jong chu ka chen teng le, ka nunga hi in sot, ka loi teni chu apuidoh hitai na. Ka loi teni chu apuidoh uva ti chu, atousah uva thudoh ho chomkhat chu anei ta riu hi. Cha chu kei jong chu, anunga chu, che ne ta, ka nunga in sot, kei hi ka da hi. Athengsen kisei le kei, ka che nom poi. Ta hi. Ka da le mo hin. Ka nunga hi an sot sot in nalai. Cha hi ko Meitei pa hin ka nunga an sot che ne, che ne, ima na lo pon ti ta hi in sei. Kuki ka hi poi ti ne ta hi asei. Cha hi ka nunga in sot sot jing. Ta hi. Keiho umna hi room bang ning ti dam cha chu che angle ga khel le chun oil pump campus chung chu kimu hitai na. Hilai a chu, Meitei te chu ka ve le. Mi chu dim jing ul liu jing mi tha di jong kichat lou lai toh hilai chu mi tha di phai sunga ei mi ahol lai toh hi na. Lai pet ta chun jong. Jam tange kati, Meitei pa koma chu jam tange kati le, jam hih in, eimi kahi poi, Kuki kahi poi tin ne, jam hih in nati ahi. Ka nunga hin sot sot jeng. Chai, kache le, Meitei jam khat eiloi de, ahing in vang eikoi lou de du he, kati ahi. Lungchang khat ahi, ama ka nunga in son pa chu ka neh doh le ka jam ahitai na. Nung kihei a fencing thih aget u hen. Lai feet 8, feet 8 ti vel a sang he thih aget u na. Lai a chu ka kal doh le ka chop lha ka mo jam jeng lai na. Anung langa chu ka mo jam jeng in tile. Cha chu 8:30, 9 ti vel ham cha chu ka jam doh, ka jam mang jal tai. Amaho chu anung langa chu nga farm bol na. Pukhri nga farm len tah hi. Gari len lut theina hi abol hi cha chu ka jam mang jal a. Chomkhat hi, athim lah khat a, chomkhat ka ga um e. Ajeh chu, in in kijam lut jong le, koi chu koi ham kihe lou, Meitei te khat hi le, miti chu, boina neo jeng jeng, i kha khom a, mi ko va le, ei hol doh thei hi, a chu kei jong chu. Mun thip lah khat a hi, chomkhat hi, ka ga tou thim be, chomkhat ka ga um e. Chomkhat chu hi, ka hung kile kit, ka hung kile kit e. Pung 10 ti vel lah hi, ka umna mama, ka natoh mun ma, oil pump mama chu ka hung kile kit in cha chun, ka natohna mun u, tilam fencing koma chu, chomkhat ka ding thip ben, chomkhat ka vet le mi le koima le, Meitei te chu, ka loi ten na cha kai doh va, apui mang u hitai na. Cha chu, thip chan a hi chomkhat ka din len, kot na hi, kol mi ni jong ka toh khompi u jao hin, chu kol teni chu sunga hi um ahi, cha chu, kol mi khat pa hi hung pot den. Ka loi teni chu holai um tam ka ti le, amani chu. Ka he poi, khat vang chu avo vin khat chu, holai koi u tam khe ta poi tai. An sei phat na kei jong, ti sei dam ka dip cha na, kichatna chu ka nei in cha chun. He, um ta rin ne, um ta rin ne tin, manager pa call ka bol the tin na. Cha chun ka hung puisah the tin call pa chun, chi oil pump nei pa, manager pa chu call abol in cha chun, chomkhat ngai ne tin, henge, henge ka tin cha chu ka din din chomkhat set pi jo ahi. Ahung kile, ahung tai, ahung tan, ahung tan ti ahi. Kei jong hi, fencing ka kal doh na chu, ka chop lhah na chu, ka le kal doh kit na le ta chu, ka chop lhah cha chu, ka che le hin, ka lunggel tabang ta lou va, police ho ahi tai na, police Gypsy ani kinga tai. Ka kin hi na, ka kin jing hi kei chu. Ajeh chu, kol pan, manager pa na puiya ka hin hung de hi ati hin cha chun, manager pa, i puiya hung di pa cha hi ta louvin, police ho, state force ho hi tai na. Che phat na chu, kei jong chu, jam di ka ti ki hi tai na. Kile hia le, mo jam chop di ka ti tai cha chu. Kol pa chun, chin ne, chin ne, ti phat na chu, kei jong chu. Gypsy sunga chu ei heng lut cha chu. Tol toh ei nam be, ei son be na. Tol toh ei nam be chu. Gypsy sunga chun ei heng lut ta vin na gari a chun. Cha chun lampin ei pui phei vin tele cha chu, amaho lampi kom vel a chu Meitei te jong hi. Eo liu jing hoi ta chu kisen va mi tha dia ho jing hoi ta ye cha chu kei chu, ta chu ei se lou ti jam police ho chan chu pen a chu, milham ho vang chu ei ven ho he cha chu chun pa chu he. Police station ka gei ta na. Police station ka gei vin. Cha chun mi a ve le le vin police ho chun cha chun milham ho um lou pe chun gangchel in ei kum sa vin ti chun lock up sungin, lock up sungin ei heng lut vin cha chun chabi ei kel den vin na. Lock up sungin jong, hapta khat lampi tabang hi, police station lock up sunga cha ti chun, ei koi vin. Lock up sunga jong chu, kei bou ka hi pon cha, mi, CCpur, Churachandpur lang, pasal mi ni, Kangchup lang, numei mi khat pasal mi ni hi vin na. Hita chun amaho ta chun, MCC ta chun, adang ho chu le, Naga jat dang dang ho hita vin. Hiti chun amaho ta chun, hapta khat pi cham khat chu ka ga um vin. Chi jou, hichi jou a chun, cham khat jou hin, Churachandpur lang thah doh ding hita MCC chu an ti pha vin cha chun, police ho jong chun, uniform ei von vin, amaho uniform ei von cha chun, chi pet police station a ka um pet na chu, ka inkote hin, Inkol police ho chun ka phone eilah peh uva switch off a eikoipeh u ahitai. Hiche switch off a eikoipeh phat uva chu, ka inkote hin phone ahin bol le switch off hita. Phaisung hitia boina aum phat na chu ka umna vel lah u chu eimi cheng kiti himhim, nai vel khat cha, sochatna thei himhim khat cha chu umlou ahitai. Hilai mun a chu ka inkote hin, ka khosung mite hin hiti chun, athi a, chomkhat chu eini gel u hitan. Iten kisei le, ka nu jong, achanga hi room sunga hi kap jeng lil, kei ding, kei lai a phat seh a hi, imut ji tou ji helou a hi. Tia chu, kap jing ahitai, ka insung mite hin starting le. Hitia chu, ka khosung mite, eihe phachan, eija phachan in, hiti chun taonan eigeldoh uvin, hiti chun, mitlhi long chut chut in taonan eikop uvin. Kei hi ahing vang eigel tapon. Kinepna himhim cha nei talou hin, ka insung mite hin, tate le, ka khosung mi, eihe sun phabep ho chun, ahinga hi, eini gel lou ahitai. Hichea chun, chomkhat jouva hi, police station sunga chun, Churachandpur lang thahdoh ding eiti phat uva hin, mobile phone ho chu ka inpe tauvin, chua chun ka phone ka la in. Ka phone ho chu battery ana thi ding kon ahitai, chua chun, ka inkote ka phone loi chal in, pet pet in, ka inkote ka phone pei in. Hiti tin ka um in hitia hin, hilai mun in ka um tai ka tin tile. Aphai e tin police station a ka um lou ka sei lam ho lou. Ti chun alunggel hung nom dom in chua chun. Hiti phone in pe bia hiti chun line hin na ne ne in. Ka inkote line hin na ne ne in hiti chun koi lang, ka pa neo te hin, pa te le ka pa te ho koi line hin da in chun ka pa neo, chun ka pa neo in ahin call in. Na umna chu hoilai ham atin. Tichun, ka umna hile, Nambol Police Station, Nambol Police Station ahin, hilai a chu ka um e ka tin tile tichun. Ama chun, ama ka pa neo hi, Assam Regiment ahin ama chun, aloi ho call thei thei tichun line ahin le le ne tichun, hapta khat lang pi ka um jou hin ti. Aloi ho, army ho chu ahin sol in. Kei ladoh dingin ahin sol in, chua chomkhat chun. Eimi sisi chu, pasal mi thum, mi gup. Pasal, kei puma hi, mi nga kahiuvin, numei mi khat hi, mi gup kahiuvin kabon uva hi. Keiho sisi chu, apet pet in army ho chun, eihung ladoh uvin chua chun. Jan pung 9 vel ti vel a lai, eihung puidoh tauvin chua chun keiho chu gari sung kalut uvin. Tichun, New Keithelmanbi, New Keithelmanbi Jiri lang side ho, langa hon eipu phei uvin. Eimi sisi chu tichun. Satah in lampi a jong chu Meitei te chu army kiti gari jong kham jeng u hi. Army ho gari jong kham jeng u hi ti chu. Na in amaho camp ka lhou uvin hitia chu chomkhat jouvin, army ho chun, amaho uniform in eivon kit uvin hiti chun. Amaho uniform in eivon uvin gari sung eitousah kit uvin hitia chu, New Keithelmanbi lang chu kajon uvin. New Keithelmanbi a chu, a in le lou kihalpi a, army camp sunga ahung jamlut mi tampi hi, Game Village lang kahepoi, hoilang lang kahepoi, ta chu mi tampi hi, New Keithelmanbi, Assam Rifle camp sunga hi. Chomkhat pi hi, hiti chu, kaga um kit, hiti chun, amahon, announce in bol jing in ti chun, district a phahdoh ding hita, thuphon anei ji phat teng le ti chun, kei hi ana in, Kangpokpi district in, Kangpokpi district phahdoh ding ni chun kei jong hi kahung jaovin. Lai chun, ana in, kapot ho jong ima jong kipoh lou hiti chu, kakivonna seh seh a chu, in kahung lhun jing hi kei chu ana in dam in, in kahung lhun ana e. Oh, hichan chu na khatvei dinga, tua le, kipa mong mong e, thina thei dinmun a pat a hitia chu, kolpa natoh khompi pa naga kimutopi a, aman police akou jeh a chu, nati hung ja tha, nahung kigel lha, mi lungneo lou chu na um den mai thei hin na. Tah chapa, Kuki chapa, lungchang nanei jeh a, fencing, feet 8 langa sanga chu nakaldoh, nahung jam jeh a nasochat ahi tiu te na. Ipi hile. Hichea kona chu naga che kit na, hitia chu police ho gari a nahung tou kha a. Tija lou tah a, lunglen tah a na um ahin. Alangkhat a mi umchan ho namu soh kei, nalungneo mama jeng den hijongle. Pathen in nahing hoi nalai jeh in kipa thu isei uvin. Ipi le kaga seinom chu naloi teni chanchin hi neocha khat. Athi hon ham, ahi hon ham, gasei be o. Chu hi. Hiche chu hi. Tua chu kei chanchin chu kasei na hichan chu hitan na. Tua hi, kaloi teni chu ipi ti a, Meitei ten ipi lo a, ipi ti tam ti chu, tua hi aban chu, hin sei kit nge kaloi teni chanchin hi na. Kaloi teni hi, Meitei te chun akaimang uvin hiti chun lampi in kichepna chang in anei uvin na. Kichepna chang in anei uvin atei le avo uvin hiti chun, kaloi teni athi ahing kilou a alu hi akhen thi deh pi hung ahi. Che khat na hi alu hi akhen thi deh uvin hiti chun. Athi ahing kilou in lampi in adalha tauvin na. Lampi in adalha tauvin. Hiche chu cha chun, police hon, hospital in, RIMS hospital in, hiche chun apu uvin, hiche a chun, athi hung chu mai pum dim a dim hung jeng hita, hiche a asei nauva. Police, kaumna sunga police station sunga chu, eimi khat ajaovin. Ama chun asei nau chu, loi teni chu athi hing kilouvin, ti chun adalha uvin. RIMS hospital in kapu tauve, tia hi asei in. Hiche hi, kaloi pa kei kakigoppi, loi ngaitah, amin Jangminlun Khongsai. Ama hi, Kangchup Singda ho hi, ama hi, kaloi pa thu kasei ji le, lungthim tong kha va jing in a. Sei thei ji pon aji. Vangset um tah in kaloi khat pa hi, chomlam in kisei le asoh chai ti taute. Hiti chun ahung damdoh in akhat pa vang hi, kaloi, kei kakigoppi pa, kaloi ngaitah pa, kaloi Jangminlun Khongsai, pu chunga, Motbung a martyr ho ahin puhdoh ni nga chu kaloi pa hi jao hitai na. Kaloi pa hi akigop thei um dan chu, ti chu, ama toh hin, ini jong le kine khom, ichi chi na kichi khom, ilha na kilha khom hin. Hitia Meitei thi tai ti kajah jah chun kei chu, kalung hoilai um ham, hoilai a ka um ham ti jong kahet lou hitai. Chomkhat pi kalung mang jeng hitai na. Kaloi pa athi thu kajah jah chu, kaneh jong le kaneh khom. Ichi chi na kichi khom, ilha na kilha khom. Ama hi Pathen la sa mi hi, gospel singer hi ama hi. Pathen hetah ahi. Tichun Meitei ten kichepna chang anei uvin tichun. Ahinkho. Enge, lunglen tah pasal. Asa lheh. Ahinkho. Meitei te khut in. Meitei ten. deilou bol in hiti chun ahinkho ana lahpeh tauve. Anu jong kineppi tah a, chapa aneo pen kineppi tah a nei hi. Anu ding gel jongle, anu jong asa mama jing, anu jong achapa athi thu hi ajah vah lou. Achu athi thu ajah jah chu anu jong kap jah jeng, kei jong umna ji, tou ji jong kahe tapon, chomkhat pi hi lungleng vai tah hi kaloipa pul hi sot tah jeng kana dong. Kei hi pasal khat hinan kakap doh thei ji pon. Ahinla kalungsunga hi kapohnatna hi sang asang ji hi na. Kakap doh thei lou vanga hi kalungsunga kapohnatna hi hahsatna hah mama jing ji hi kei ding ahi. Hinla chujou chun kaloi teni hi, loipa vang hi mum in akoi tauve. Phai sungin RIMS Hospital in mum in akoi tauve. Khatpa vang hi, hiti chun aman ahung damdoh jouva thu ahin seina kajahna chu, Meitei te hin Meitei ahisah uvin hiti chun ajan uvin, ajan dang uvin hiti chun aman ahin kilah le le, hoilang Churachandpur lang ave ta. Kaloipa, kaloi ngaitah, Jangminlun Khongsai, kaloi ngaitah, ama vang hi mum in date 3 ni a kikoi chu. Tuchung martyrs ho Motbung a kipohdoh ni chun ahung, ama jong, tuni chun ahung, alungdamsa na ana in gamsung ahung lhung bep e. Oh. Henge, ipi hile, hahsa mama jengin nangni chu loi kingaicha ni hon in. Naloipa phai a na um masa chu na, Jangminlun ha? Kache khom u hi, kache ta khat. Na jong natoh khom u na? Na jong katoh khom u. Hilai mun a chu. Kahethem tai. Ana mama jengin. Ipi le Pathen thilgon koi mai u hite, nang lunglen tah in um in nang pat tah chapa. Nikho khat le hiche thu jong hi nampi le balang nahin seidoh ding ahin tin. Ipi le naloipa jong chu jana sangpen ipi uvin, adamdoh pa jong, tin nang jong Pathen in nahin ven u ahin. Lungneo hih un, nang tuchan geiya hitabanga mipi ngai dinga nahin seidoh jong hi kipah mong mong in na. Koiman asei langin nagel da hen lang. Ipi hile, tun nam lamkai ho hen lang, nampi a dinga galkap ho, volunteer ho koma ipi naga sei nom am, kam khat kam ni ga sei o, chaina dingin. Kakipah in. Nam lamkai ho hen lang, volunteers ho hen lang, hijongle ijat nam a dinga hi Pathen a kisong puma tah a, amasapen a hi Pathen in kisong phot phot leu hen, Pathen in galjona nikhat teng le galjona in musah teitei diu ahi ti kinem pum in, hahsatna gentheina, gunoi dainoi hijongle genthei tah a ipan ho hi Pathen in jong eihetpi lou ahipon, eihetpi uvin. Pathen in nikhat teng le hiche separate administration idel nau hi Pathen in nikhat teng le eihin musah teitei diu ahi ti kinem pum in, hangsan tah in pangdet jing u hite ti chu, nam lamkai hin, volunteer ho hin, lungneo u hite. Hitin, igamsung u Meitei te khut in ijat pi mo lemsa lim ta jongle, lungneo louvin, hangsan tah in pangdet jing u hite ti chu, achaina katemna nom ahiuve. Kipah e, hope ipi le nang damsel in lang, tuni khoi keu na hichan chu hisah hitin, isei khel isei val mal lampi na ingaidam u hen lang, ikimu kit kahseu nang nom nan. Tah chapa tin, lungneo louvin napang jeng ta o. Hei, hei, hei. Oh, ken thei sa tau to le. Kipa em. Om behseh.